nebo. Nebo je plavo. Trava. Trava je zelena. Sunce. Sunce je žuto. Djevojčica nosi crvenu haljinu. Djevojčica ima crveni balon i narančasti balon. I dječak je tu. Dječak ima ljubičasti balon i smeđi balon. Na nebu su bijeli oblaci. 1, 2, a tu je i treći. I ptice su tu. Ptice su crne. 1, 2, 3 i 4. U travi raste prekrasno rozo cvijeće. Home Factory bebe. Hvala na gledanju. Molimo vas za više ovakvih videa, kliknite like and subscribe.